Deklarasaun ne'e hato'o husi treinadór Klube ADSLB Laulara, Julião Monteiro, iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Dili, tersa-feira, loron 21 fulan Fevereiru tinan ne'e. Julião Monteiro hateten, preparasaun ekipa no jogadór sira atu kompete iha Liga Timorense tinan ne'e mínimu tebes. Tanba ne'e, kona-ba sé mak sei manán iha jogu ida-ne'e, rezultadu ikus sei determina durante minutu 90 nia laran. Kona-ba preparasaun, ami, mas tanba tempu ne'ebé barak, liga ne'ebé fulan la'o fulan rua depois, ho urjente de'it ne'ebé ami husik preparasaun ami-nian ho preparasaun ne'ebé ladún másimu ida, ho mínimu uitoan. Tanba ne'e ami sente ami preparasaun ladún másimu ida. Tanba ho be situasaun ida agora ne'e, ami la preparasaun ladún másimu tanba kampu mós araska, depois ami mós atu halo treinu ofisiál mós ne'e mós labele, tanba ne'e ami sente preparasaun sei ladún másimu. Kona-ba garante atu vitória ne'e, ita seidauk hatene, tanba ita jogu kan ida kon, jogu ida de'it, tanba ne'e susar ita atu deside yang ko, ami bele manán ko, atu bele lakon, ami la hatene desizaun oinsá. Tanba ekipa adversáriu mós, nia ho be, nia hakarak mai ho hakarak ekipa ne'e hakarak manán. Tanba ne'e, jogu ida de'it, ita la, belum tentu ita atu dehan ami tenke vitória la. Ha'u-nia hatene, ha'u-nia haree, jogu ne'ebé ekipa rua ne'e, ekipa husi ami adversáriu ne'e mós, nia mós iha preparasaun, nia mós iha hetan tiha três pontos ona, tanba ne'e sira mós iha fiar an dehan atu ho ekipa ne'ebé di'ak. Tanba agora sira-nia ekipa ne'e, ekipa ne'e forte uitoan. Tanba sira-nia liña defeza, sira-nia preparasaun, agora sira di'ak. Tanba ne'e ami labele fó garante katak ami atu manán iha torneiu. Tanba ami hatudu ne'ebé ami-nia jogu, ami-nia jogu, ami sei hatudu. Iha sorin seluk, treinadór Atlétiku Ultramar, Januário Almeida dehan, ekipa preparadu atu hasoru SLB Laulara, no garantia sei hetan rezultadu di'ak, hanesan jogu dahuluk kontra Karketu Dili FC ne'e. Kona-ba preparasaun, hanesan ha'u antes dehan, preparasaun preparadu. Atu ekipa fit, aban atu akontese ba jogu ne'e, kada preparasaun, mantein nafatin jogu ne'e preparasaun. Treinadór atu prepara ekipa, tenke garantia. Konfia ba nia jogadór, nia ekipa ne'e. Kada laku, sistema ne'e ita sempre, sistema ne'e ita labele anunsia. Ida-ne'e ba tékniku la kona-ba treinadór. Jogu mak determina, sin, atu monta sistema saida de'it, estratéjia treinadór ne'e. Labele fó sai katak média ne'e ha'u uza sistema ne'e, labele. Ne'e sei akontese. Entretantu, jogu entre ADSLB Laulara kontra Coração FC iha divizaun dahuluk Liga Timorense sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili, kuarta-feira, loron 22 fulan Fevereiru tinan ne'e, tuku 4 loraik oras Timor-Leste. Reportajen Jimmy Pires, Televizaun Timor Post.